Nangangalabit. Oh. Lahat gagawin para sa pagkain. Huh? Nangunguna pa siya magbukas, oh. Ay, nako, Jed. Ito daw, tinuturo niya na yung Pringles. Oh, may isa pa, oh. Ay, nako, Jed, yung pagmumukha ni Jed. Oh. Gusto mo ka talaga. Nalapit ka lang sa akin pag may pagkain ako. Ayoko sa'yo, ayoko. Nag-ismay na siya. Kiss mo si tata. Kabila. Isa pa. Kiss mo si tata. Full yellow. Hindi siya nagagalit to. Kiss mo si tata. Ay, kasi may hawak ang pagkain. Isa pa. Kiss mo si tata. Nututuka lang yan, Jed. Kiss mo si tata. Kiss. Yun lang, susobra siya, pero wala akong choice. Masarap yung pagkain. Kiss na tata. Kiss mo lang si tata. Kiss tata. Ay, naku. Kiss mo si tata. Kiss tata. Kiss. Oh, kiss tata. Kiss. Kiss mo tata. Kiss. Nututo. Kiss mo tata. Kiss. Kiss ba tata. Kabila. Ay, nako, Jed. Dinuuto ka lang yan. Ayoko, joke lang. Kiss mo si tata. Sino ba galit no? Oo, kasi may hawak ang Kiss pagkain. mo si tata. Dami, kiss. Dami, hug pa, hug. Paano hug? Ay, Kiss tata, nagsawa kiss. na. Kiss mo tata, Oo. kiss. Puro pa daw ba kasi ka daw ibigay. Kiss mo si tata. Kiss tata, kiss. Nakakatunog na siya eh. Kiss. Oo, tignan mo, nakakatunog na siya na para uutoy mo lang eh. O, Jed, ayun na. Tada! Kiss. Kiss, tata, kiss. Kiss. Oh, kiss. Oh. Kiss. Oh, isa pa kiss. Kiss pa kiss. Isa pa. Isa pa. Kiss mo na. Nakakabuso na to, oh, ha? Nuuto lang ako dito eh. Isa pa kiss. Tama na lang. Hindi ako, Jed, gagawin lahat para sa pagkain. Yeah. Ay, nako. Hoy!